тұсаукесер. Атым Яшар. Бес қыздың әкесімін. Көбірек жұмыс істейінші. Қыздарым жақсы өмір сүрсінші деп жүрсін. Бірақ... Әкелеріңнің аты қана әке. Жетер! Сенен ұяла. Әке, апа, тоқтыңдар. Маған жала шаппа. Мен ұлдың өзгерісінен шаршадым. Осынша жыл бойы шыдап келіп едім. Не істеуім керек? Не істейін? Қыздарым үшін. Әке! 18-ші шілдеден бастап. Ұлттық арнада.